Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikittut aatsaat taama amerlatigaat. Takornariallu umiarsuarnut ilaasut ukioqqortunerusarmata peqqinnissaqarfik maanna artorsareertoq suli tatisimaneqarnerulerpoq. Allaat peqqinnissaqarfimmi immikkut iliuuseqartoqartariaqalerluni. Nunatsinnut umiarsuarmik takornariat tikittut imaaginnavipput. Det er dejligt at se, der er interesse for Grønland. Kalaallit Nunaat angalaffissatut soqutigineqarnera nuannerpoq, ukiorpassuarni tamanna anguniagaareermat. Naak takornariat ilaannut nuannaarutaagaluartut allat artukkerneqarput. Umiarsuarnummi ilaallutik takornariat ukioqqortunerusut nakorsat maluginiarsimavaat. Naak umiarsuarni takornariartaatini nakorsaqartaraluartut, taakku peqqinnissaqarfimmi sulisunut ilungersoreersunut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisarput. Når man samler mennesker i den alder, Innuttaasut taama ukiullakkatersuusimasut nappaateqareersuukkajupput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsiuartut. Ingerlaarnermilittaaq ajoquteqalersinnaasarput. Takornariallu umiarsuarnit tikittartut aatsaat taama ukioq manna amerlatigaat. Umiarsuit nunatsinnut siorna 376-eriarlutik tulassimapput. Ukioq mannalu 626 tulannissaat pilersaarutaavoq. Taamalu amerlatigisut peqqinnissaqarfimmi sulisoqarniarnikkut ajornartorsioreersumut artukkiisarput. Den bemanding, der er de steder, Sulisoqarneq eqqarsaatigalugu ingammik Nuup avataani. Inuppassuit ataatsikkut takkunnissaannut piareersimanngillat. Taakkuinnaanngillalli tikeraammi ilaat tuluttut pikkorippallaarneq ajorput. Som giver os udfordringer i at kunne Itinerusumik oqaloqatigiissinnaanissatsinut ajornartorsiortitsilersarput. Piffissamillu sivisunerusumik atuisaqalersilluta. Aamma tamassuma kukkusoqarnissaa annertusisarpaa. Takornariat umiarsuarneersut nunatsinniinnerminni nakorsiartariaqalersut qasserpiaaneri peqqinnissaqarfimmit kisitsisaatigineqanngillat. Taamaakkaluartoq nunani allani najugallit aasaq manna nakorsiarsimasut ukiup aallartinneranit amerlanerupput. Peqqinnissaqarfimmiit kisitsisimmi takutippaat nunatsinni nakorsiartut 2,1 procentii nunani allani najugaqartuusut. Ukioq 1,2 procentiusut. Peqqinnissaqarfiup qullersaasa ulapinneruleramik immikkut iliuuseqartariaqalerlutik oqaluttuaraat. Sulisussarsiorpummi. Vi har valgt at Sillimmasiisarfiit attaveqarfiginerulertussaagatsigit allaffeqarfipput nukittorsassallugu aalajangernikuuvugut. Immikkullu samminnittussamik sulisoqalernissarput iluassaqaaq, tamakkuinnarnimmi suliaqartussamik atorfinitsitsiniarpugut. Takornariarpassuillu nakorsat ulapputimik saniatigut ulapputigileraamikkit kissaateqarput. Umiarsuimmi nunatsinni sumut tulattalissanersut, sumilu tulattassannginnersut pilersaarusiorluarneqassasoq siunnersuutigaat. At man er meget skarp på, hvad er det for nogle Erseqqissumik paasissutissiissutigineqartalertariaqarpoq. Takornarianut tikilersunut napparsimaveqarfimmi suut neqeroorutigineqarsinnaanersut, suullu neqeroorutigineqarsinnaannginnersut. Taamaalilluni nakorsat oqarsinnaalissapput suut neqeroorutigisinnaanерlugit imaluunniit naamik. Allaffissornermi annertusaanerup saniatigut nakorsat aalaakkaasumik Nuummi atorfillit umiarsuarnut takornariartaatinut immikkut attaveqaataallutik sulisalerneranik peqqinnissaqarfimmiit aaqqiissuteqarput. Innuttaasutut uagut pingaarneruvugut aaqqiisoqartariaqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut napparsimaveqarfinnut nakorsaqarniarnikkut ajornartorsioreersunut artukkiimmata Nuummi innuttaasut ilaatigut taama isummersorput. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigaat. Soorlu pisiniarfinni Nuummi takornariat aamma ullumikkut takussaaqaat. Sillimaffigineqarnerusariaqarpoq tikerassappat taama amerlatigisut. Siunissami arlaannik ajoqutiginissaanut apeqqummi takkuttoqariikkatappoq. Umiarsuit nunatsinnut siorna 376-eriarlutik tulassimapput. Ukioq mannalu 626 tulannissaat pilersaarutaavoq. Utoqqaanerullutillu. Takornariammi utoqqaanerusartut taassuma maluginiarpaa. umiarsuarnilu takornariartaatini nakorsaqartaraluartut peqqinnissaqarfimmi sulisunut ilungersoreersunut artukkiisarput. Napparsimavimmut atuisuullunga qaangerneqarusussanngilanga takornarissaninngaanniit nunaqavissutut pingaartinneqarusunneruvunga. Takullatsiarpara. Nuummilu nakorsiartarneq aamma ajornartareeqqisoq aamma maluginiarneqarpoq. Uanga marloriarlunga sianernikuugaluarpara nakorsiarniarlunga Qarnaa ingerlanerani. Sianerumanikuullutik suli ulloq manna tikillugu sianerfigineqarnikuupput. Qanorlu taakkua angummaffigissavaat, uagut angummaffigisinnaanngikkunisigut. Taannaannaanngilarli. Umiarsuimmi takornariartaatit piniartunut Tunumi Kangertitsivarmi pineriartillutik qamasunut akornusersuisimasut sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraarput. Taakkualu akornusersorneqartarnertik qatsutiivippaat. Naak Tunumi Qaanaamilu takornariartaatit allallu tingerlaataatillit qanillattortarunnaarnissaat Inatsisartut siorna akuersissutigereeraluaraat Naalakkersuisut suli nalunaarummik piariigaqanngillat. Ajoqusersorneqartarnerallu naapitatta kusaginngilaat. Akornusersoqqunanngikkaluaqaat. Aalisartutut piniartutut nammineq misilittagaqareersup tamanna aamma uparuarpaa. Akuersaarsinnaanngilara pissutigalugu inuuniutigeqartut piffimmi aalajangersimasumi uumasut takkuppata ajoqusersorneqarlutillu aningaasaqarniarnera inuuniutissaallu ajornarnerulertussaavoq. Naak umiarsuarnik takornariarlutik nunatsinniittut ilaatigut ajornartorsiortitsigaluarlutik nunatta aningaasarsiorneranut aamma iluaqutaapput. Aningaasanik pisariaqartitsinerput pingaarnerunnginnersoq aperaagut. Isumaqarpunga kalaallit uagut pingaarnerusariaqartugut. Aperisatta aappaata tamanna aamma isumaqatigaa. Pingaarnerutinngilakka taakkua pissutigalugu uagut peqqissuserput, inooriaaserput, massakkumullu killiffipput taamanna ingerlareersoq, artukkeereersorlu. Aap, aningaasat arlaatigut aaneqarsinnaapput, kisianni taakkua turistininngaanniit taamarsuaq kalluareertigisut kissaatiginarput arlaatigut aaqqiisoqassasoq. Killeqarsinnaagaluarunilluunniit kuisiffissaq. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui utertinneqartarnissaannut piumasaqaatit nutaat ukiortaamiit atuutilertussaapput. Puujaasammi utertinneqarsinnaasut pillugit nalunaarut nutaaq januaarip aallaqqaataani atuutilertussaavoq. Sinaakkutissalli Naalakkersuisunit suli inissinneqanngimmata Brugseni Pisiffillu tuavisaaripput. Uku sungiusimasagut siunissami ungasinngitsumi takussaajunnaarlutik nunanit allanit tikisitanik taarserneqarnissaat. Ippinnertoqartippallaanngilanga. Immaqa naluarama akikinnerulissanersoq nunanit allaninngaanneersoq. Isima pitsaasuuvoq soorlu allanut tamakkuninnga atuisarluni utertitsinnaalernissaa aamma isima torraarpoq. Flaske anginerumaat, takussaalertussaapput maani. Poortuutissat pillugit puujaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit sinaakkutissat Naalakkersuisunit suli aalajangiiffigineqarnikuunngimmata Pisiffik Brugsenilu ernumassuteqarput. Massakkut atuutilernissaanut qaammatit sisamaannanngorput. Paasitissallu aamma annikitsuararsuit pigivagut massakkut Brugsenimi Pisiffimmilu. Taakkua najoqqutaralugit iluamik ingerlatsinitsinni massakkut atuutilersinnaasunik periarfissaqanngilagut. Puujaasat utertinneqartalernissaannut periusissiaq qanoq ittoq atorniarneqarnersoq suli aamma aalajangiiffigineqarnikuunngimmat pisiniarfiutilinnut ilungersunartorsiortitsivoq. Kissaatiginartorujussuuvoq ilaatigut inatsisinik tunngavissanik sukkanerpaamik tunniussinissaat. Qaammatit sisamaannanngorput inatsisip atuutilerneqarnissaanut kisiannili tunngavissaqarata. Naalakkersuisummi sinaakkusiaat aallaavigalugit puujaasanik allanillu utertitsisarnermut suleriaaseq nutaaq aaqqissuuteqqinneqartussaavoq atuutilersinneqarlunilu. Taava utertitsinermut tunngasut uku maskiinat aningaasalersornissaannut naluarput suli qanoq isikkoqassanersoq, taamaammallu aamma aalajangiisinnaanata massakkut. Nalornissutigineqartut apeqquterpassuarnik pilersitsisut Randi Vestergaard Evaldsenip nassuiaatigaa. Utertitsisoqalerpat qanoruna utertitseriaaseq ittuusussaq, kiap aquttussaavaa, qanoq aqunneqartussaava, sumut kaassorneqartussaappat. Piffissarlu ingerlammat piareersarnissamut piffissaq unammillernarsivoq. Systemit nutaaliornissaanut piffissaq annertujaartoq atortaratsigu. Taamaammat qaammatit sisamaannanngortut massakkut piffissaq annikitsuararsuuvoq, taannalu unammillernartorujussuartut isigivarput massakkut. Imeruersaatit tikisinneqartartut 0,25 literinik annertunerusut puui akitsuutaat ullumikkut 3 koruunit 50 øreqarput. Januaarip aallaqqaataa nallertinnagu akitsuutinut tunngatillugu aaqqiisoqanngippat akitsuutit innuttaasunit akilerneqartalersinnaasut Pisiffik Brugsenilu oqariartuutigaat. Nuup Imerminngaanniit pisartakkagut illersugaagamik. Taava eqqussuunneqartartut afgiftilersorneqarnikuupput, tassa akileraarutitigut pisiassat ataasiakkaarlugit akilersortarpagut. Taannalu aaqqiivigineqanngippat inatsisitigut, taava imaappoq siunissami eqqussuunneqartut sodavandit immiaaqqallu aamma akileraarutitigut akiliisalertussaavugut emballageafgiftikkut. Taamaattoqassappallu akiliisussat tassaapput illit uangalu. Soorunami aappaatigeqarpoq taannartaa. Pisiarisassavigit akisugaluarpata? Imanna. Ilakakkaak. Tassami pinngitsoornata akisunerussarput avataani suliarineqarluni. Taava pinngitsoornani taamaattoqassaaq. Akisunerulaassapput. Ernumagisinnaaviuk? Ernumagivara. Tassa allatut ajornaqaaq, imeq imertariaqarpara. Sinaakkutissaat piaartumik aaqqiivigineqanngippata imeruersaatit immiaaqqat allallu nunani allanit tikisinnissaat kinguaattooratarsinnaasut Kalaallit Nunaanni Brugsenimi neqeroorussianik nioqqutissaateqarnermullu pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Utertitseriaasissaq nutaamut ukiortaami atuutilersinneqartussamut tunngatillugu nuna tamakkerlugu piareersinnaanavianngitsoq Isaani A/S-imi pisortaq nassuerpoq. Se fungerer, og som er godt. Isaani A/S-ip pisortaa ulluni makkunani utaqqikatappoq. Vi er presset af tiden. Nukingisaarpugut, tamanna qularutissaanngilaq. Nuna tamakkerlugu eqqagassanik ingerlatseqatigiiffik Isaani A/S Naalakkersuisut suleqatigalugu utertitseriaasissamik nutaamik januaarip aallaqqaataaniit atorneqalersussamik atuutitsiartulernissamik suliaqartuupput. Isaanimiillu aaqqiissutissamik danskit utertitsisarnermut ingerlatsivianut Dansk Retursystemimut tapuliunnissamut suliniut ilungersunarsimavoq. Ja, den har været rigtig frustrerende, ikke? Fordi nikallornarsimaqaaq, qallunaat utertitseriaasiat siullertut atorniarlugu sulissutigigaluarparput. Paasinarsivorli danskit utertitsinermut ingerlatsisuusa Dansk Returpantip nunatsinnik suleqateqalersinnaanissaanut immikkut akuersissutimik qinnuteqaataa danskit avatangiisinut ministereqarfianit tunniunneqarsinnaasimanngitsoq. Aaqqiissutissamik allaanerusumik siunnersuutigisami akuerineqarnissaa maanna utaqqiinalerpaat. Vi har nogle forslag klar. Siunnersuutinik piareersimasuuteqarpugut, pingaarnertut utertitsinermi akip qanoq akiliutigineqartarnissaanut tunngasup Namminersorlutik Oqartussanit qulakkeerneqarnissaa utaqqiinnarparput. Sapaatip akunnera ataatsip marlulluunniit ingerlanerini paasisaqarnissartik naatsorsuutigaa. Hvis de falder ud, som vi tænker. Naatsorsuutigisatsitut pissappat taava annerusumik minnerusumilluunniit utertitseriaasissap nutaap atulernissaanut piareersimavugut. Januaarip aallaqqaataani sapinngisamik siammasinnissaa tamakkerlugu atuutilersissavarput. Utertitseriaasissallu nutaap nuna tamakkerlugu ukiortaami tamakkiisumik piareersimanissaa naatsorsuutigineqassanngilaq. Det er, vi når ikke hele Grønland inden 1. januar. Januaarip aallaqqaataatinnagu Kalaallit Nunaat tamakkerunnanngilarput. Naalakkersuisut erseqqissumik paasissutissiisuuppata utertitseriaatsimik siaruarterineq nunap annersaanut anngussinnaagaluartoq taanna naliliivoq. Og så vil resten Kalaallit Nunaata sinnera ukiup 2024 affaani siullermi tamakkerneqarsinnaalissagaluarpoq. Puia Suliaasanik allanillu utertitsisinnaaneq januaarip aallaqqaataani aamma periarfissaaginnassasoq avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund arlalinnit isornartorsiorneqareerlunilu sisamanngormat oqarpoq. Kalistat Lundimmi nalunaarutip nutaap kingusinnerpaamik ukioq manna oktoberip aallaqqaataani naammassineqarnissaa naatsorsuutigaa. Imeruersaatit puui sorliit utertitsisarnermi ilaatinneqassanersut nalunaarummi nutaami tassa oktoberip aallaqqaataani naammassineqartussami takuneqarsinnaalerumaartoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip naatsorsuutigaa. Taanna illuatungiliuttunit suliamut tunngatillugu pilersaarusiornermi ulluni makkunani pikkorliorneqareerluni taama akissuteqarpoq. Una allaassagaluarpoq januaarip aallaqqaataata kingornatigut aatsaat aallartinnissaa nassuerutigalugu kinguartissimasuugutsigu. Kisianni tassa maannakkut piffissaqarpugut, Kalistat Lund oqarpoq. Taassumami sineriak tamakkerlugu puukunik januaarip aallaqqaataani aamma utertitsisinnaanissarput qulakkeerniarlugu maanna sulissutigalugu ullumi oqaatigaa. Utertitsisinnaaneq tamanna periarfissaasoq. Qanoq tamanna qulakkiissaviuk? Tassa maannakkut taanna suliarineqarpoq. Oqarnittut oktoberip aallaqqaataani tassa nalunaarut suliarineqassasoq, taanna aallaavigalugu tassa piviusunngortitsisut ingerlanneqassapput. Naak nuna tamakkerlugu meeqqat atuarfiini angusat kinguariaateqarsimagaluartut Paamiuni Atuarfik Tuisami 7. klassimi atuartut kisitsinermi angusaat ukiunit siuliinut sanilliullugit pitsanngoriaateqarsimapput. Tulluusimaarnartorujussuuvoq. Atuarfik Tuisami pisortaagallartup Angunnguaq Møller Jakobsenip atuarfiup angusai pillugit tulluusimaarutissaqarpoq. Ilinniartitsisunik, asaasunik, pedellinik, socialrådgiverinik igasunik, tassa atuarfiup tamarmik angisarivai, ikeeqatigiinnik suleqatigiinnikkullu. Maani atuarfimmi atuartut ilinniartitsisullu pitsaasunik atugassaqartinneqalernikuunerat angusat pitsanngoriarsimaneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Atuarfik Tuisaq 2021-mi sanaartorfigineqaleruttortoq Karla Poulsen Andersen ilinniartitsisunngorpoq. Pitsanngorneq aserortererpalussuaq, qillererpalussuaq, kaattarpalussuaq, saniatigullu pujoralaap tukaallu ataani, sanaartornerup piliaani, tukaat ataani atuartitsisarnikuuvugut, naammagittartorujussuulluta. Taamaakkaluartorli piffissami tassani atuartut klassiisa ilaanni kisitsinermi angusaat pitsanngorujussuarsimasut atuarfiup ingerlanneqarnerata misissuiffigineqarnerani erserpoq. 7. klassimi atuartut kisitsinermi inerniliillaqqissusaat 63 procentinngorsimavoq, siuliani 37 procentiusimasoq. Atuarfiup pisortarisimasaata suliniutigisimasai assigiinngitsut aallartinneqarsimasut iluaqutai ersertalersut atuarfiup pisortarigallagaata nassuiaatigaa. Soorlu angajoqqaanik suleqateqarluarnissaq anguniarlugu angajoqqaat siunnersuisoqatigiivisa aallartissimaneri isumalerujussuunerarpaa. Taassuma saniatigut aamma angisatigut qaffassaaqataanissamut atuagarsornikkut unamminartorsiorsinnaasut imaluunniit siuarsimavallaat periarfissinneqartarput kursuscenterimi taallugu. Tassani ikittunnguakkuutaarlutik aamma atuartinneqarnissaminnik. Atuarfimmilu sanaartortoqarnerata nalaani atuartitsineq pikkunakullassimaqimmat atuarfimmi klassit ilaanni angusamikkut qaffariaateqarsimanerat ilinniartitsisoqatigiinnit apeqquserujussuarneqaqqaarsimavoq. Tupaallappugut ilaa soorlu 21, 22, uummaat soorlu. Ilaa nalunnginnatsigu tassani qanoq tamaviaartigaluta aamma sanaartornerup initinermi, sanaartornerup initinermi piffissaq taanna tupaallaatigivarput. Atuarfimmili atugarissaartitsinerup suliffigissaanerullu pingaartinneqalernera ilinniartitsisut ataavarnerulernerinik kinguneqarpoq. Tamannalu atuartut angusaannut aamma sunniuteqartoq Karla Poulsen Andersenip qularutiginngilaa. Ilaana, tassa taakkua aamma peqqutaaqataapput ilumoortumik. Taamatullu angusatigut nuannersumik inerneqarnera nuannersumik kinguneqarpoq. Nukissamik pilersitsisupilussuuvoq sulisunut tamanut ilinniartitsisunuinnaanngitsoq. Sapinngisamik tassa atuartuisamik suleqatiginniartupilussuuvoq. Atuarfimmi taama angusaqarneq sulerusunnerulersitsisoq Karla Poulsen Andersen oqarpoq. Aallartilluataartorujussuuvugut, weekendertarpugulluunniit taanna ataasinngorneq. Nuannertorujussuuvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut immikkoortortaq Atuarfik Tuisamut Paamiuniittumut marsip naanerani nakkutilliiartorpoq. Nannunik takornariartitsisoqarsinnaanera upernaaq marsip qaammataani periarfissaalerpoq. Aallartisarniarnerli pisariummat Tasiilap eqqaani nannunik takornariartitsisarnissamut akuersissutilik ulloq manna tikillugu aallartissinnaasimanngilaq. Tasiilap eqqaanilu takornariartitsisartoq Tobias Ignatiussen nannunik takornariartitsisarnissaminut upernaaq akuerineqarpoq, sulili aallartissimanngilaq. Taginiaavitsagut uasikkami aamma toquliineqaraluarpoq kisianni 500 kilometer tuaani ornittariaqassagami neriuppaatuttiani. Tobias Ignatiussenip ukiup tullianiit nannunik takornariartitsissalissalluni naatsorsuutigaa, aallartinniarnerli pisariuneqarpaa. Pisariuvoq, aatsaat inatsisini soorlu toquliilaqartuni uppalinni inatsisi iisimalaqartuni suleqalissarsiortut aatsaat taanna akuerigilipparput. Nannukkaluaqaanga aamma pisarisinnaananga. Nannunik takornariartitsissalerusullutik maannamut tallimat qinnuteqarsimapput, marluk akuerineqartut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfimmi siunnersortaaneq Salik Harald oqarpoq. Maannakkuugallat tassa marluk akuersummi peqarput. Piumasaqaatillu arlaqarput. Tassa nunaqavissut nunatsinni najugaqartut kisimi akuersummi pisinnaagamik. Taava taakkua soorunami uppernarsarneqartussaagamik. Piumasaqaataamik assigiittut. Tamakkuinnaanngillalli. Helikopterit atoqqusaanngillat, timmisartut atoqqusaanngillat, snescooterit ilaat angullugit. 200 meterimik qanillinneqaqqusaanngillat, aamma malersorneqaqqusaanngillat, ujarneqaqqusaanngillat. Tasiilap eqqaani nannunik takornariartitsisartutut akuerineqartup saniatigut Nanortalimmi takornarianik angallassisartoq aamma akuersissuteqarfigineqaqqammappoq. Taanna aamma Tobias Ignatiussenitulli suli aallartinngilaq. Upernaaq naajartornerani taanna periarfissaq ammariarmat, immaqa qinnuteqapallattut arlaliupput taavalu takornariartitsilerillutik ulapilerlutik iluatsinngitsoorsimagunarpaat. Tasiilap eqqaanilu nannunik takuniaasalernissaq qaqugu aallartissanerlugu Tobias Ignatiussenip qularusiginnginnerarpaa. Aappaagu tamatta taapiinnittartigalivit aappaagu ilaanitsartinnaatsorsuulivaa. Nannunik takornariartitsisartunngorusukkaanni qinnuteqarnissamut Naalakkersuisut nittartagaanni immersuiffissaqarpoq. Narsarsuarmi illu una massakkut mittarfeqarfiit allaffeqarfigisaat siunissami Kommune Kujallermi nutaaliorfinngussaaq. Alloriartoqarnera nunaqarfimmi aqutsisuniit kommunimiillu qujamasuutigineqarpoq. Narsarsuup siunissaa pillugu alloriartoqarnera nunaqarfimmi aqutsisunut nuannaajallatsitsivoq. Soorunami qujanartorujussuuvoq alloriarnerit ingerlaartuugaluarmata. Alloriarneq malitseqartinneqassasoq neriuutigineqarpoq. Pisariaqarpoq illuutigisat arlariit Narsarsuarmi piusut qanoq pineqarsinnaanerit taakku aallutissallugit nunaqarfittut ingerlalernissami pisariaqartitsissaaqigatsigit, taamaattoq periarfissaq. Qaqortumi 2025-mi mittarfeqalerpat Narsarsuarmi mittarfik makkununnga mittarfittut atorneqarunnaarluni ukununnga mittarfinngussaaq. Taamaalilluni mittarfeqarfiit allaffeqarfiat una atorneqarunnaasammat Naalakkersuisut Kommune Kujallermut akeqanngitsumik tunniuppaat. Neqeroorutigineqarmat ingerlaannaq akuersisimallutik Kommune Kujallermi allaffissornikkut pisortaaneq Tina Baars oqarpoq. Tassa neqeroorfigineqaratta ernertumik tassa akuersinikuuvugut, kommunalbestyrelsillu aamma akuerivaa. Mittarfeqarfiit piginnittuisa Naalakkersuisut illumik tunniussisinnaagamik tulluusimaarutigaat. Mittarfeqarfiit Narsarsuarmi illutaasa ilaat Kommune Kujallermut tunniussinnaagatsigu nuannaarutigaara. Taamaalilluni Narsarsuarmi inuussutissarsiorneq pitsaanerusumik atugassaqalernissaanut siunissami periarfissagissaarnerunissamut tapertaassalluni. Kommune Kujallermi borgmesteri aamma nuannarapoq. Illuut siunertanut assigiinngitsunut atorusunneqalereermat Narsarsuarmi inuussutissarsiornerup ilisimatusarnerullu ingerlatiinnarneqarnissaanut illuut atorneqarsinnaammat nuannerpoq. Illu pineqartoq B30 nunaqarfiup allaffiatut Kommune Kujallermit atorneqassaaq, kommunimilu inuussutissarsiutinut nutaaliorisuttunut allaffittut aamma atorneqarsinnaalluni. Illu nutaaliorfissami ineeqat allaffittut atorneqarsinnaasut arlaqarmata Tina Baasip avataaniit soqutiginnittoqarneqarpaa. Maannakkut aamma soorlu ilisimatusarfiit marluk, Aarhus Universitet, Aalborg Universitetilu ukiorpaalunni misissuisareeramik Narsarsuarmi. Taakkua atortuutitik tassunga inissinnikuulereerpaat aamma soqutiginnillutik attartornissaminnik ukiuni tulliuttuni. Illersuit aamma makku atorfissaqartinneqassasut nunaqarfimmi aqutsisut neriuutigaat. Takornariaqarnikkut periarfissarujussuugami Narsarsuaq. Taamaattumik qajittungaanut aqquserniit taakku ukiuni pingasuni kommunalbestyrelsiminngaanniit akuerineqarsinnaasarput ukiup aappassaa maannakkut ingerlalersoq neriulluarfigeqaarput. Narsarsuarmi innuttaasutut ukioq manna januaarip aallaqqaataani nalunaarsorneqarsimasut 126-upput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi isiginnaarsinnaavasi imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.